makhalā yaring kaporam ithumwuila, khangachang atam tharan ithum chili kazip sāra. Chitharanwui khami Proho Jishuli samphanglākra, ningkashi khamathānna mashimānda ithum sāra. O kayā kharing kapo, kayā kharing kapo, Sinawui kuihon mirajing chi kachiwui mirajing, akahai makhalā yaring kaporam, ring kaporam, akhalā ya, ring kapā khamathānna pemting kahai apam chili, tekhamataiya kahān yangna makakhuishimla ya, huikhami awui kaholi ngalāda shitkasangbing, ngaranmi kahai Prohowui shim chili aokthuira. O kayā kharing kapo, kayā kharing kapo, Sinawui kuihon mirajing chi kachiwui mirajing, akahai makhalā yaring kaporam, ring kaporam, akhalā ya. mathingkharāli leisāra. Ameida mathingkharāli leisāra. Ameida mathingkharāli, mathingkharā chili ila leisāra. Zimiklong zangrida ila ameiwui ot sāchingra, mikhamornala awui vang matuira. Chieina mirin kachāngda okathuiwui otla kupta, chili mathingkharāli i leisāra. Ameida mathingkharāli leisāra. Ina entertainment atam kashi kakhuimira, chiwui thili history and souvenir kakhala hi atam khuimira, kala chichi ishiwui pastor khayāshi khangayiya local pastor Reverend Doctor Ringphami Kengkhu ana atam khuimira. Chiwui thichangli Got Talent hi hiwui atam hi leira. Got Talent hi participation tarākha leida leiya, participant na tarākha leida leiya, yaruina ringkaphā atam ngasāra da shitsanga. Chiwui thichangli chākhamang, pānglan kasā atam hi women paishina khuimira, Women Society na, chiwui thili chākhamang atam leira, drama hi ishiwui women paishina present sāmira, chiwui thili Rini John and party na choreography, ashiwui eina choreography akha yangrumra, kala special items hi choir paishina ngaranmihaida lei, chiwui thichangli result declaration hi rāra. Kala chiwui thili khangachang laa hi church choir na sālaga, khangachang kala phakazā seihā hi Ungshim, Kuira Ungshim Langkan ana sāmira. Ajawui ngarānngai hi thāda rānngai sāhaida lei. Laga important akhapana ajawui kito hi, hiwuili talent pa hina first khanina prepare sāhaida lei, talent show pa hili, marks hi talent show li leira, kala chiwui thili entertainment pa chiva, talent show malei, chipaliva marks maleimara, mark system pa maleimara chipa chi, yaruili theingasakngaida lei. Arui haokaphok sāda choir paishina, choir paishiwui eina masot laa nganāngarumsa, kala chiwui haokaphok hi Kuira Kanreishangna haokaphok seihā sāmiranu. chānjam khaung, malaihaora chānthai chao, iphei khamahing, kashong rāsokana, ram kachiva paya, ova paya, thingkha machāngna, kashong tara, okathuina ngachang, ilili wonwui khamathā, o mathāya, pungren kachik, romai mahor hong, i kashongwui Proholi, mamalaingaima. Shirui Women Society wui anniversary khuirākhamiya Proho mingli ithum saikorana ningkashi masot miluishitdalei. Nawui rao Awo Pettigrew li Tangkhul kapung tungli, nawui kahora manglāwui mei rāshārkākhami eina ngasoda, Shirui kha hilila 1920 li nawui kahora manglāwui mei shārkāda, zatmamanda khaleiwui alungli, 1939 kum Women Society wui ot ngarutda leiya da, zingkum chili ringkaphokda, ot ngarut haokaphok eina thuilaga, mikumo ithumwui mirinli ningkachāng apam chili vāshung khavai pheikāra vava zatvāda samkaphang chithāda, 1939 wui eina Women Society hili nana pāngkhummi, tharzatmi kala kasatmida ot sākharāwui alungli, zingkum 85 ithumli thanrāmihaira kajiwui ningkashi masot hi mamisāda masākhararwui vang, Proho program sākahaiya zimiksho hi ithum arui ngathorwui eina haophok haira. Nawui lukhamashan leikashi chiwui alungli, ngashunwui program hila singkā khavai ithum ngaraihaira, ngaranpinghaira. Proho na rāngarummilu. Seihā kasānilala, masot khaminilala, nawui tuishak hi kasānilala, langmeida otsak eina sākashoknilala, saikora hi nawui ming tekmatei khavai, nawui wungram reisang khavai, na ming mayangmei khavai ngasāranu. Arui ithumna, ithumwui program saikora hi Proho nawui pāngli horsangmidalei. Nana rāngarummida, haophokda nana ngachangmida, ithumwui kazip, kharumma kazip ngasā khavai somilu da ithum saikorana kuimashunda, ithum saikorali ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Tamlaga ara ashina, ithumli laa akha chigatmiura kho. Laa china kahāngna yang. Kasā Akhavāwui khangai chiva, pheichon khani zatkashi, pheichon akhamang zatkashi da vātheiya. Chieina ana sākhavāli khangahān chitharanli, kha khiwuivang marakhali akhamang, marakhali khani kazat khala Proho da hāng chieina, pheichon khani kazat chiya, na ringphāda, na khamathān tharan, ringphāda, na khamathān tharan ini zatai. Kha na kakhanang chitharanli, na maringkaphā tharanli, marakhaliva ina phunghaowa. Chieina pheichon akhamang katheina da mipā chili chithāda hāngchithei da hānga. Arui ayi ngarāna, athumna mirin chi mazapkahaina, ithum saikorali laa eina chiwui kakhalat chi sāshokura, nathum saikorana ningsanglāk eina khayangmilu, khamanila manasai, tazak machisālala, athumwui kashap khuishoklaga sāra da nganinghaira kho cho. Yaruina apāng marlāk eina kaphā luishitsa, yakshida. Ningshinaye. Athumna hithāda pangshap teokhamang khalei hinala ina Varivarali masot chigatra kala ithum naongarābingli arāzābingli ringphāngasakra da ngathor ngazin maphākhuila tamrā kahai athumwui ajawui shonna, chiwui vang ningshilāk haira saikorali. Ara ithumna History and Souvenir kakhalat hi atam hi khuikā khavai sāsa. Hi ishiwui local pastor Reverend Doctor Ringphami Kengkhu ana atam hi rākhuimi. Shirui Baptist Church Society wui 85 kakashungwui souvenir eina history and souvenir hi arui ithum hi kakhalat tamkhuisa. Hi ithum thālāk eina history committee bingna thāda kashunglāk einava, chunglāk einava masārarmana chithāi chilala, centenary kharā atam tharanli ithum mathāmeida phongkhavai da aja teomeikha athumna athumwui atam khuishoklaga manāmi kahaina. Da chi hiwui mangā einala phāmeida ithum centenary kharā atam tharanli history mathāmeikharda kapishokshapra kajiwui shitsang kachān leiya. Da ithum chi khuilaga athumna sāmi kahai chi arui ithum khalā khavai sāsa. Chieina ina hithāda makhalāranglaga ithum thāda seihā sāhaosa jo, seihā sāsa. Proho nali ningshiya, Shirui Baptist Church Women Society na hiyākha leishi hi zingkum 85 thanrāmida, aja nana atam ngateida Varivarā leadership khami alungli athumna sārāhai teomeikha ngarumsanghaida lei. Kala hi Varivarā ithum Diamond Jubilee wui eina yanglaga teomeikha ngarumsangda centenary kharā atam tharanli phāmeikharda phongphai phongsangmilu da seihā sāda lei. Kala hi teomeikha pākhuihaina ngasoda, nana avangarābingwui longnao hili yākha leishi kaji chi ithum Varivarā theikhuiphai phongsangmilu. Aruila makapeila kachungkha zangsāra chiwui vang eina ithum phāmeida ngarumsangda zingkum 100 kakāliva phāmeikharda Varivarā ithum phongphai sāki da chiwui vangla sāsāda lei. History committee bingla nali ningshiya. Kala women thanrāmihai ningshilāk haira. Ara nawui mingli hi khalāda hi eina mi kachungkha somisangmilu da Khristawui ming china sākasāna. Amen. Varivarāwui rao Shirui Baptist Church wui yaokhoma Reverend Doctor Ringphami Kengkhu Kashungna avangarābingwui 85 kakashungwui history eina souvenir hi arui Varivarā anaomayara kala Manglā Katharawui ming singda khalā khamina. Hi teomeikha ina khala sāki. Shirui Baptist Church Women Society, 1939 to 2024. Hili theme hi nawui Proho Vareli phaningunglu, Khalatlui 8wui 18. History and Souvenir. Kala azingli 85 anniversary, 17 March 2024 da sanghaida lei. Hiva mapāluikha ina History Committee bingmang chitheihaoki. History Committee hi Timyao Shang, Mary Grace Shang, Singmi Langkan, kala Ningzan Vaka athumbingna hi kapimida arui kaphong sāna. Varivarāna sokhami ngasāranu. Ojāli ningshilāk haira. Souvenir hi ashama ithum kazatli shimlak avavana, shimkhur kachivana shupkhuimilaga ningkashi eina ungmilu hāngnei. Ara ithumna Got Talent wui vang eina khangarān sākahai chi, Ready sāmiserlu, chi masāranglakha, taitro kharā shupmilu. Taitro shup mamanda leilakha ithumwui khayāshi khangayiya judges bingli introduction kasir khamige. Aja ishiwui Got Talent wui judges sāmida khaleibing ina hithāda hāngchitheida lei, Kuira Yungrei Shang, Headman Shirui Ato ana khanganingkā miranu, yaruina pāng phemisei. Kakhane sāda Kuira Soyo Ungsek, Headman Shirui Aze. Yaruina pāng phemis ningshinaire. Chiwui thichangli local pastor, ishiwui local pastor na sāmida lei. Ajawui Got Talent hi ashi kathumna judges sāmiki kajine. Ashi kathumna ara hi Got Talent hi kathāda zatrakhala chiwui rules and regulation chi ani athumna atam rākhuimiranu. Got Talent hi makhuikāranglaga, ishi church wui einava athang Sweet 60s athumbingli mikahaine. Athumbingna first tākahaina ara, second hi ngahān chili tai. Ishina shamlāk eina Shirui wungnao khani, anili ngarumda inala yangchonki kajine. Da zingkum hiwui judge pa hiva mashunglāk eina phālāk eina sāhaora shi sanghaowe. Ramli khalei wungnaobingna judge sāmiki hi kapai maningmane. Chieina rimeikapta arui nathumna dress pava ara hiva group eina sāki jihaoda dress eina arui costume nathum sangda khalei chang. Chieina arui theme li kayākha relate sākhala kajipa chi, chila ishi yangra, chiva tharā mang mimara, mark chi tharā mira. Kala kakhaneli theme leilaga ishiwui anniversary mayonhaokida, theme leilaga nathumna kathāda laa sāranu, choreography sāsālala, chi arui tui chang phalungki kajine chi. Chili kayākha nganaikhala chi yangra, kala nathumwui expression or clarity pa hi, nathumna khi message mingaikhala kaji chi, china arui 20, mark 20 mira. Kala khakathumali hithāda arui talent jihaoda, Got Talent jihaoda talent li ngarumda overall presentation pa hi, chiva nathumna kayākha sālaga mathā, yaruili kayākha nathumna thāda nathum message eina apong akhali nathumna reoda khaleina mili chapngasakpai, maningmala chang, manungngasakpai. Da overall presentation kathā sānikhala kajipa chi, chiva yangrin theihaora, kala ishiwui kashap chi, ithum chi athishurda mark la mifai sāra, katong hi arui total marks hi 50, 50 ne. Kala chi theme li relate sālaga, the best presentation pa chi, performance sāpa chi ishi yanglaga miki kajine. Chieina khanini ranshiraida leida hānga, kha khamataiya nathum thāmeikap kajipa chi first pa hili sāmisharhaolu, chieina yangra. Chang, maningmala. First arui mathāmeikap nathum tamhaida khalei khaniniva present sāra kha, mathāmeikap chi hi mathā phalunga kajipa chi, chipa chi ishi kathumna yangmihaora. Ara one, two, three, four. Group mati, tang matine chang. Chikhala sāakha, oh, tang phangāla. Okay, group phangāni chi. Chi athishurda ithumna yangmifai sāhaora. Taitro, ichichāshina rāshupkhuingarok haira. Chieina akhashida pāda mige. Awon tangna number 4. Kahor tangna number 1. Leiya tang marāshupthuakha nashi number 2 tāye. Chieina Ukhrulna number 3, Mawon tangpashina number 5 da. Chi ara ichichāshi Matakhak hai lukhamashan, ina khi sāhaoda hi akha leishimihao. Kaikazam kahai wuklung hili, nana raimida mirin kathar miluiya. I kathālila leishimi. I kathālila shichinmi. Ina masamphang kharam ngapammiya. Khangayā mirin ringngasakni. Matakhak hai lukhamashan, ina khi sāhaoda hi akha leishimihao. Ningkhama kazip khangashaila, nana katonga Avāva raimiserhao. I kathālila leishimi. I kathālila shichinmi. Ina masamphang kharam ngapammiya. Khangayā mirin ringngasakni yangkharu. Sachikatli masotmili, tuiakha mathānala mashapmara, mirin paida rungala makamara. Sachikatli masotmili, tuiakha mathānala mashapmara, mirin paida rungala makamara. I kathālila leishimi. I kathālila shichinmi. Ina masamphang kharam ngapammiya. Khangayā mirin ringngasakni yangkharu. Chine, chi number 1. Ara Leiyatangna number 2. Amara mangaranna. Kha thāda ishina arui laa sāki kaji hi Jubilee wui laana. Laa hina hāngda khalei pava Jubilee wui tulukhon chi. Wukkhanang kachāmbing narkahaibingna shālaga Vareli masot chikatda kaji laa hi ithumna arui sāmige. Tangkhamang lamhāngwui lungli, kahor akha kaprāmida, shimānkida khalei manglā, thingthingli rāphākhuida, makashimān kharing manglā, samphang khangasak kaji, Varewui nao Jishu ana. Jubilee wui tulukhon chi, wukkhanang kachāmbing narkahaibingna shālaga, Vareli masot chikat. Manglāwui kazip Jubilee, ringkaphāwui phanit hili, Varena lumashanmida, kazang samphang ngasakmi. Ithumwui wuklung hi eina, Prohowui ningyāng khaung sāda ali masotmisa. Jubilee wui tulukhon chi, wukkhanang kachāmbing narkahaibingna shālaga, Vareli masot chikat. Ningshihaira, Leiyatang pashili, ara serial number 3, Ukhrul pashina atam hi rākhuimiranu. Changli Awontang pashina khangarān sāmihaisāranu. Ara Ukhrul pashili platform hi chikāmidalei. Leikashiya ishi Shiroinaobing, ringphāmadainai. Program hi samphanglaga, ithum shanaomang maokthuipaithuda, yaokahomana ishili message rāda khalei athishurda. Message hi kathāda rākhala jiakha, kharena naora, khanaona rera. Jihaokada ishi drama hi matamshuk. Zingkum shākha kakashungna, kashunglāk eina leikhuinaosa jida matamthu. Ishi mi 60 na tamsai. Kha ishili khangazī akhapana, ara rārāda khalei meeting hili, ishili khuirsi sanghaidalei. Chiwui ngarang kazār hi, ithum aphei apāng maphākhui. Ithumwui tamkahai rāzang, manglāwui kathuk rāzang, kaji ot sāra, masāra pamdalei. Yang, kha awunga khanina, iniva pangshap hi mamirarmara. Kha ojā rek ngasānlaga, khavāt saikora hāngpaira jihaoda, angthor ojā rek ngasānlaga, ojā rekna machukro. Shanaobing hi, Vareli khangachee shanaona kaji hi pastor na matuira rongui kho da hāng. Kha khiri ngacheera krai sāna, mirin kachiro jihaowa. Chieina ina pao khamathā hi machukrui, machukruiakha, manglārin chi athishurda mikumora ngacheedera. Vareli khanukli haira. Chithākha ishi shirui kahor samphangda kaji hi, ishi Hungphunwui kaphaningna, ningrinna. Chieina miva hophāra ishi. Kha ithumna mahopaimara. Khiwuivang ithum shappai da khong. Ang, ithum hi mai katamla tamkhui kahai sāra. Kha ithumwui certificate da lamna note hākarai. Hi khi rāmatura, khi rāsāura. Kateiva, kha kateiva, ngarāla mathāra kalai. Kathemla, themla kalai. Kha ithumva maphungrārakmana. Ithumwui phasānao hi khuikharāna. Kha machukrui, machukruiakha ithum aman kakāda zangdarai. Chieina, kathembingli program sang ngarang sānai, naoli tamchitheilakha, church rāsempamra ithum. Kha marāsemrai. Ichāwui naoli semrai. Kha church semnaora jida ithum kathem katonga manglārin tong maphungrārakmana. Kha ishili thāda tamkhui kahai shanao khani. Yang, ani hi Tangkhul tuida mashāmadai. Chieina Hindi na kashik sāmira. Ina rārui tamkhuilaga Tangkhul tui sāna, ira mare chotnai Tangkhul tui khamto. Shepshi ina ringkaoda ya. Chieina anina kashik sāmira. Ya, rā chuka khong miang chia. हमको कहते सुपरमैन, ऑन कर लो Handycam. From AM to PM, बंदे अच्छो सर्विसमैन। तैनूं मैं लव करदा, बेमतलब करदा, बाहों में आ सोणिए, बस आज रात के लिए। साडी तां देसी है अदा, साडे ते हो जानी फिदा, बाहों में आ सोणिए, बस आज रात के लिए। सुबह होने ना दे, साथ खोने ना दे, एक दूसरे को हम सोने ना दे। तू मेरा हीरो, ओ, ओ, तू मेरा हीरो, ओ, ओ। सुबह होने ना दे, साथ खोने ना दे, एक दूसरे को हम सोने ना दे। मैं तेरा हीरो, हाँ हीरो, हाँ हीरो, मैं तेरा हीरो। Haira, ara, serial number 4, Awontang. Tang avavali minute 10 khami kasāna, chiwuivang eina aruiwui first sākahai first round hina competition ngasāhaosa, kakhane round pa china entertainment sāhaosa da tākahaina, chiwuivang eina ara hi kupkhaleoda, awon tangwui thili, mawon tang, ready? Mawon tang rāra, mawon tang kakup ngashida kahor tangna ashiwui item kakhane pa chi ready sāmilu, chiwui thili awon tang rālaga mawon tangna khanaowa sāda sāluishitsa. Malakap sangda mei ngakhalaga phungphā kahai ram Hungphun ayoram. Athei khamathei thingrongli vānao rāphalungra. Awon khawon pamli khuirei khuirāra ngasamra. Awor khamong kashok kahor chanrei ngashanrai. Rāmarung ngatangkhul mayar ngalā yoramli. Ningshilāk haira, Awantang. Ara serial number 5 na Layatangna atam khuimihaoranu. Mawantang, Mawantangna atam khuimihaoranu. Wow. Mamathāmana jihaosila. Hithāda kahāng leiya. Society li talent leihaiakha, chili shāngkhamei maleimana jiya. Talent kaji hiva, mina matammipaimana, khalattawui wuklungli khalei, kala mina china phungkazatna. Shirui mangazanlākmana, ithum semkāsa, wungnao khani, yaokahoma, nashina thānlaga, ithum shirui semkālākra. Ringphānāya, ara kashikha Panglanwui atam khuikāmihaosa. Laga Panglan chi khuikāmamānlaga, entertainment chi tangtangwui eina rāluishitra, tangwui vang hithāda ngarānhaira entertainment chi, Kahortangna first sāmira, kakhaneli Awontangna sāmiranu, kakathumali Mawontangna sāmiranu. Khayāshingilāk kahaiya ithumwui yaokahoma, kha hiwui wungnao khani, church wui ararnaobing, kala VA bing, mataimeithuida aja Kuirumbu ani Premi eina ani Sā, philan khangkāmi eina lungkuilanmiya, kala aram angazin philan khangtāmikida khaleiwui aithing, kala rāzang kahaiya, ram ngateida rākhamiyabing, kala ramli leikasābing, kala ishi church lapai, church maninglapai, thāda aja ishum ithumwui women wui zingkum 85 kakashung hi, ithum mayonda khangarān kasā hili nathumna cooperation mirārālaga aja zimiksho hi Varivarana mayāmida, zingyat khamathā eina ngayurlaga hikathā ringkaphā kazip samphang khangasakkiwui vang Varivarali masotmingaiya. Kala nathum katongali ningkashila mida leiya. Kala iwui khayākashi ningkashi hi matailāk eina nathum katongali rāzang kahaibingli mida lei. Arui atam hitharan, atam kasāngkha makhuikakha, ishi Women Society na machuklaga, ithumli sāmi kahai, kala ithumli katomi kahai katonga hi, ningkashi hi phongshokni kajiva, rāzang kahai katongali mingaiya. Kha katongali mamirarthu kajida, ithumna yanglaga, mi khangai, mi khani kathum leida khalei chibing chili, yarui mikta hili phongshok ngarumngaida, kashikha atam khuikahaina, yaruina kapen makasāmilu. Hila khamataiya akhana da khuihao kajida ithumna atam hi thāda phaishoklaga khuida khaleina. Arui atam pung hitharan ithumna matailāk eina, katongali pulap sāda mamilala thāda arama chithat kha lei chilila continue sālui khavai sāka, kha arui atam pung hitharan ithumna, ithumwui khayāshi khangaiya matuimi khani, ithumwui Reverend, ithumwui Pastor kala ithumwui Reverend Alex, ani khanina ithumwui manglāwui athā hi chotchānglāk eina ngarānkhuilaga ithumli yaosangmida khalei ani khani hili pānglan mingaiya, kala chiwui thili khangatei maron maron kajiva aja ithumwui anniversary mayonsa kaji hili fund vātlāk eina leisāya. Kala program hi shilāk eina masilāk eina ngarānsā ko, kha kachikathā khaleiya mibingli Varivarana matuimilaga, hithāda kaphā ot sāka kaji hiliva shimkhurwui kasak leisālala ithumwui chi chithathailaga, nathumwui society hili ithumna ngachonmika da, shimkhurwui eina kala kachikathā individual wui eina ningtonglāk eina paisāla mishoklaga leida khaleiya mibing, kala yang einala ngachonlaga leida khaleiya mibing chili society hina ningshinaira ko chi chi khamang eina kahāngla mashapna mada otnao kateonao hi mingaida khaleina, chieina maron maron eina hāngtāda khalei mibing hina kakhuimilu, kala sāpaida leiakha atam mazangngasaksa, hāngda khalei hi shimkhurbingna rira kharā khuimilaga, awui mahut einala ithumna hithāda risk laga khuimilaga atam mashai khavai kasāmilu kaji hila pokhangaina. Ara ithumna mikhangaiya kachon hi rimeithuida ithumwui khayāshi khangaiya ithumwui pastor khani, Ojā Reverend Ringphami Gengu kala ithumwui Reverend Ojā Alex, Pastor Sangsak ani khani hili ithumna teolāk kahaiya kachon, samphangching kaji kachonna kha society la ningshiya kajiva hi naninala ringphālāk eina kharā khuimilu Kachon nani khanili akship mingaiye. Kakathuma sāda Aaron Hongnei. Aaron Hongnei. Ashimna sāla shim chu keng na khara keng na cho. Chiwui thili Ngaraipam Luirei. Ojā Ngaraipam Luirei. Chiwui next li Sarah Shang. Ani Sarah. Shimkhurna kharang ran khuimilu. Ai, lide ka. Margaret Shang. Margaret Shang. Chiwui thili Onjungna Second Shang. Mai. Ha? Mau, mau, ha, hibing mau. Ha? Thāda ruru pa ta ma cho. Khara, khara, je ha ma. Aruiwui ithumwui zingkum 85 kakashung samkaphangwui ringkaphā hili mataimeithuida, khararnaobing khaleiwui vang, ithum hithāda khamayon ringphākhameinei chieina, khararnaobing hili, nathum okkapai hi ithumwui sokhaminei kaji ringkaphā phongshok sāda mingaiye, zingkum 80 langkahai mibing chi, thāda katonga hili shoknganingmilu atam mazangsei. Arui pātāda khaleibing hina ruru hiri kharā nganingmilu, nathumlila teomeikha pānglan mingaiye, envelope nao miki kajinei, naoshinaobing, ayi nao chi ithumli ngayarmilu da makahāngmilu. Khamui lo, loshaingai losai, mithai loshaingai losai, athum kaphaning kasāng sakmilu, chi hāngkhangainei. Ayibing chi katāmilu. Ayibing chi. Hili katā nganinglu, nashi line li nganinglaga. Cho, pheisā yaora jikha. Ithum mapolākmara. I zingkum 80 kaira, 80 langhaira kaji katonga hili katā nganinglu. Aming hāng kajiram rāshokrang de, ina pāda miukai. Maiphukla Mungneng, Khanaola Mungneng, Singthanla Mungleng, Lathingla Mungleng, Sara Shang, Suisaphi Luirei, Ringshila Shang, Rachel Shang, Rakangla Shang, Samila Vaka, Merina Ungsek, Nglapbing Ungsek, Yaoreila Ungsek, Yuishila Mungleng, Kyangila Mungleng, Yuishila Luireiwo, Pamjingla Luirei, Yarmaila Ungsek, Premi Shang, Ras Ong Second, Tonem Vaka, Hanitla Mungleng, chibing chinai. Kharābing chiya kashap eina tangda ichichāna rāngarānkhuisi chi ringphānāra de. Marākharar chi marārarthura. Ainit. Ana, na mo shang. Ngalābing Ungsek. Chida shimkhur akhana kharā khuimiro. Ashi mi. Nakangla Shang. Mirina Ungsek. Mirina Ungsek. Yuishila Luireiwo. Shimkhur akhana kharā rākhuimiru. Nje hai mo nje. Ayi hao, ayi thing hao rāura shimkhur akhana, khongnai akhana kharā khuimarja. Abar former ba shi ba da wai. Arui donation khangatei jim ko pa ya. Donation ko pa ya rui. Ha? Ai jam. Yo former ba shi jam. Arava khareli ithumna women wui secretary sākasābing, chairman sākasābing, chibing chi kachungkha maringthura, khamili akha khani leikha chibing chinala mahaida leisai na kateonaomeiya. Chibing chilila memory sāda mikhangaina, arui pāda khalei hili, thāda kathakta kharā khuimilu. Chairperson, Rathingla Mungneng. Thāda rāngningmi sānung ni pāmina bro. Rathingla Mungneng, Khasinla Vaka, Leishimi Mungleng, Suisaphi Luirei, Premi Shang, Vangamla Hongrei, Ngathingmi Mungleng, Timyao Shang. Secretaries bing china Suisaphi Luirei, Kumthala Shang, Sandeila Shang, Nao Shang, Premi Shang, Lungshimra Vaka, Ayola Vaka, Peace Rose Mungleng, Kanmila Hongrei, Onjungla Shang, Sara Ruirei, Masawon Shang, Rinthingla Mungleng, Chanthingla Mungleng. Abing jingrai ja sāmei thāda kharāmi sāla jo. Mathang manao masāla thā. Pata khaibing chi, pulap kharāmi ro. Chirangrumda Arum A Ongsek. Arum A Ongsek. Ajon Themna na kharā hung yongsai. Alum A Ongsek, Yaokharek Ongsek, Naomi Shang, Khavangbam Ongsek, Anderson Langkan, Paothingla Shang, Chetita Luirei, Pamchui Kenggu. Pamchui. Ajay Pao, Paothingra Shang. Chetita Luirei. Chetita Luirei. Pānglan hi kupkhaleoda ithumwui entertainment, talent show leiluishitki kajina. Chieina kahor tangvāshina khare sāda ngaranmilu. Chieina awon tangvāshina kakhane, laga kathuma tangna Mawanthang. Shiruiwui church. Mawanthang. Church lila ishina memory sāda. Nashiwui church li makhaleiya ot kateonao hi. Hi memory sāda haimingaiya hi. Yaokahomana kharā khuimini chieina shinara. Memory sāda haimingaiya. Chieina CYS chairman li, chieina ningshi sāda, chieina secretary hi, CYS wui secretary, aruihon secretary sāda. Pinso Ungzek. Pinso Ungzek, nana kharā khuimilu. Arui CYS chairman na, nashi committee wui vang atam zangkhavaina chieina, CYS chairman na nashi committee bingwui vang hi kharā khuimilu laga nana yaomihainaoro. Na chihaokhala naning. Ai, yaomira chilala naningnaoro, naomaro. Ngateiya hana, Vungamra Hongrei, Ngathingmi Mungleng, Leishimi Mungleng, Teni Mungleng, Kristun Mungleng, Ringnam Shang, Vareyo, Khusung, Phaningmi, Ngarummi, FC Shang, Sandeila, Rathemva, Aman, Weipan, Ngalengso, Chansaya, Yungrei, Soyo, Tamsing, Yaruingam. Vungamra Hongrei. Bamleru. Ngathingmi, Leishimi. Kristun, Ringnam, Teni Mungleng, Ringnam Shang, Vareyo Mungleng, Khusung Mungleng. Ashi tikan. Vareyo Mungleng. Khusung Mungleng. Phaningmi Hongrei. Phaningmi Hongrei. Tashimkun ahana. Ngarummi Mungleng. LC Shang. Amei Sem, Amei Semwui chi shimkhur akha kharā khuimira. Sunday-la Shang, Nathemva, Ungsek, Aman Shang, Wiban, Mungleng, shimkhurna khangarān kasā mi zaphānarui. Ngalengso, Mungleng. Lathemva. Chansaya, Mungleng. Chansaya, Mungleng. Yungrei Shang, Soyo, Ungsek. Yaruingam, Mungleng. Ningrei Shang, Ningrei Shang, Rachel, Mungleng, Thotinpi Shang, Shanti LR, Mungleng, Ningshimra Shang. Yaruingam. Yaruingam. Ningrei Shang. Ningrei Shang. Rachel, Mungleng. Thotinpi Shang. Ningshimra Shang. Rachel, Rachel marang, ha? Rachel rai mo. M Rachel. Rachel Mungleng, ai, Rachel Pasha. Nanuina pheomira, Rachel Mungleng china nei, Rachel Shang chi nei. Ani hi hamga matang hairowa, leishimirai de. Temirai na. Nathem rang. Mai cho, thang mai cho. Hi, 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 na rang cho, hi, leiwa ba rang. Kup sana rang na. Arui khikhala Richard wui thili, chili minaoga arui thakna mi ai kum pham. Chi maningning chiva, last pali ishina first sā minaora, arama minaoga kateiva. Chairperson na thānlaga aja committee bing hi aruihon Modi government wui shura da kasānei khayao hi chang. Ashi hi kachangkhat shura da sālei. Pheisā kali vāhuikhala ashi chi. Ot hi ya yaoda hai. Thālala ithumna kateokha kasā chili mamalailākla athumna sāmannei da khami ningshiye da ithumli miluishit kaji vang ningshinaire. Arui ithumna entertainment khuikā khavai ina arui tang chi hāngmi kahaibing china atam khuimihaoranu, kahor tang, Awantang kala Mawantang. Ininala arui hi laa kasāmira. Iniwui amingna Kahor Tang. Tang, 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 tang. Laawui amingna Silent Song. Song, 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 song. Khokharumlaa number li, Kaphung Kachui. Chui, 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 chui. Thank you, everyone. Songai cho, mathānai cho, Kahor Tang ba shi hor kachangkhat likho. Ara Awantang. Aruila Kahor Tang ba shina atam khuili pharai. Ashi arui entertainment wui chiwui part wui, chiwui part ne. Ithum Khairelnaona, Shirui Kongwui Khairelna, avana makharda zat, avana makharda zat, ithumli ngatarlu chi, kathāda ngatarura, ithum Khairelnaona, Shirui Kongwui Khairelna. Sāthei chaoda leiro. Ara Awantang ba shina atam khuimihaoranu. Hello, hello. Arui Awantang ba shina sāki kaji hi 2021 ra Church Centenary khamayon atamli khunu jihokhai chi, khunubing china Vietnam wui island akhali vā chieina, chiwui tortoise thengkubing chira vāhānghaidara. Shirui ba shiva 2024 ra shanaobingwui 85 anniversary mayonlu je chiwukada, 2021 na tatphok kahai thengku chi, ayā ngatin ungtang kahaina wontangra. Ayā ngatin ungtanglaga chairman, chairperson chi haikahaina, ara thengkubing chi ishina aja yanui katongana iram thengku marena iramra. Chiwui vang ra aja ishina thengku hi hira, khuira tukra da khaleina yanui katongana yangsei da. Thengku chi ashāwui, ashāvā, anao da ashi kathum kashokna wa. Ashi hi apam ngatei da dat ngarok sāni da ashi kathum kasā khi apam akharong da kahaina. Ya. Hi Vietnam wui thengkubing china. Vietnam wui thengkubing chi Shiruira ungtang kahaina hi, centenary ra pao khunubing china khami vang ra. Are i shokul mo? Ara, iram, chihuirali kazing rophok haida, khaifa, chiwui khaifabing, dangdangfabing chi, kazing rophok haida, kathaola thaophok haoda athum hi, apam eina ngathāphok kahai atam tharanli, leikashiya ishi iyarnao Flovingson hi, khaifa katukra da zatda khaleina. Ishi iyarnao Flovingson na khaifa tuklaga, khaifa kathi hi style ngatei ngatei sāra, act ngatei ngatei sāra. Chieina yarui saikorana khaifawui kathi act chi kathālāk khalei, kayākha ngatei ngarok khalei chi chi, munlāk eina saklāk eina, ningsanglāk eina khayangmilu, ningshinara. Flovingson! A Flovingson! Ho! A Flovingson, na kachi vāuki jikhra? Ahan, mareila anja, kashong chi, chihuira, khaifa kaphāru. Aja, kashongna, khaifa katukru i. Avāshangna, host mi thakri yang. Ai, iksi vang maru. Khaifa chi kasta. Dokan leide ki ya hire ya. Aka. Ha? Ngam koi. Hi bai rak leidai, kathak kaji. Kateonao horu wo. Ha, aru kateonao horu, a khui horu. Yongni ya. Khuingani ni ara, dungna, kaoro i. Oi. Thengu. Kala vāuki jikhra? Imphal tao chida leida lei. Hey, tapai rumo. Hankang lang chida leida lei da, pai. Haira vai, hankar vai chi. Pai, mathei khami. Thingkan chao ire. Gui sai re, in gui ngani re. Chungning kaoro. Moi. Maithānei. Ara mawon tangna atam khuimilu. Hey, kali vāserhaokhala? Hey, aja ili awuki pera akha sāhaida. Hey, Luitala, nashi kali vāserhaokhala sai? Kala, kala va. Ipamda lei. Ya, awuk masāpai. Chi, haophok lei. Chi. Hey, Chongcha, na leida khaleila? Hey, nava ina ngahānda khalei hi na phāmadamne. Haophok lei. Kathāhaokhala sāva ya? Kathāhaokhala va? Hey, thira. Mi thira ya. O, Chongcha yo. Ho. Nashi kali vāserhaikhala? Matailāk eina nashāva chi kali vāhaokhala? Taisang nang thāhaokhala? Mi thirāda lei kaji matheimala? Hey, nashāva chi kali khāngser vāluihaikhala? Taisang nang thāhaoda? Thāi. Laga nana hili leishili khaikharā pamphāluida sākharā vāluiki jira. Ma, sākharā mara. Ina ngongli sivāungda lei da hāngda lei. Chieina chi vārengseda pamda lei. Hey, akachang alāk kaji, ina pharākakhui ngachaili, naira maithui, lairik tam tamra jiakha matamngaimara ji. Matric li shini shithā, fail sāhai. Ili chang, thingla shi kaja, ngapshit thangngai chang. Ta ishāvāli aja kathā haikhala? Awung malung jidala. Ta wukkhanangli chākha malung vātpaila? Tangashili malung mavātla, khipāli malung vātki da. Shish. Awung le. Pai hina. Hiva ve, kachithāva phungle. Hey, hey, mi thire. Hey, kapai mi. Hey, hey, hey. Ta, Chokchai. Ina nali lairik tamlu, pālu, kajiya, mapāngaimana jilaga. Khai kaphā sākharengli mang ningsang kazat chi, khiwui vang khala, cho, hāng, arui hāng, hāng, arui hāng. Ta ishāvāna atam mapam machālala unghan e khi sāi jikhala. Hey, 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 khi sāda chithāda mai ngare thuikahai. Hāng, hāng, arui, cho, hāng. Ta like father, like son dala. Nana maithotli number one. Ina sākaphāli, khai kaphāli number one. Ini ngarai zatla. Ina ahāngli maithotlaga luivā kaji eina, nashi chinao ngarā, nashi shimkhurli nganaolaga, chi chālaga kharing de. Chi maningshi kajiya, hi, nashi, hi, hi, hi chālala, ngalei chālala, ne, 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 chālu ne. Thākha ina han maphākha, nashi sāsālala. Hi, nana phulla leiye, squash la leiye, hangkor pai, kachungkha lei. Shāva. Nava radio li, khabar li, hānglui mai mathotdalo. Maphāmana chi masāmala. Ave ta, athumna mi chālai ye. Hāngli thotra, mathirangla khan dang thotra. Hāngkong le. Yo, maithotda leimahaide. Maikhu thia kajuina khala. Oh! Ash! Kaphung hili ina, kuimareida vānao khalei sākhalei sangserda khaleina. Maina chuita sirhaira. Hey, malung khuat. Hey, khipāna maithot chila kaphung chili. Hey, khipā khalei? Ina kathotda lei. Ha? Anga thot mai kathot chi. Mathālāk eina chuihaira. Hey! Ai, ina mirinli mai kathotli, anga thotwui china mathāmeithuida thuida. Chi yangngailāka, ini yangngailāk haira. Khipā hina. Mai chi thotkhuilaga, kongli yongtālaga, ningyānglāk eina taru chi tāmangkhuilaga, shok kaja, awong ngaru phokhaida ili chili. Kongli taru chi nana tāmangkhaila? Ma! Ina khairi sangser khaide. Ha! Awuk mangarukha. Machimada phaina. Kachangda va nana. Mai, ina sangkhaina wo. Shi kachangna hina. Hey, shāva, khipā khalei, shāva. Hoi, chi khi sākhalei. Na, hoi, hoi. Na, chi thālo va. Ali. Hoi. Chili thālo, thālo. Kali vāser haokhala. Hey, aja va ili, awuk hi pera kasāhaida. Nashi kali vāser hao. Ningshinaire, mawon tangpashili, mathālāk kahai entertainment ne, yarui saikora ringphānaire, ara ithumna chā khamang atam hi khuikā, chā mang khuihaosei, ithum hi kashika break khuilaga, kala chā khamangwui seihā hi khuiru Chokchai Munglengna seihā rāsāmiranu. Seihā sākhuisei. Jishu, nana laa phāshok thang 1939 li achonra shirāli na phungphā kahaiya shanaowui ot mangā chi reisang mamān, haksang mamān, kasik kasā kayākha, kachot kachāng kayākha phunglaga, aja chairman ngatei ngateida, secretary ngatei ngateida, phungvabing ngatei ngateida na hithāda mathāmeikap kaji ot mangā chili katingda ot kasā saikora chi mangā khuilāk haira. Aja zimiksho zingkum hangchisakka lanna kajiya apong kachungkha eina ithumbingli tammi kahai saikora ringphānaiya. Shiruiwui shanao, women wui ot mangā, mathāmeikhada mangā khuipailuishit khavai, Arui, arui okthuida khaleiya nawui naongarā avabing saikorali lungsan ngasakmira, ting ngasakmira. Manglā thida khalei kachungkhara phākhuipai khavai shāmei nana chipemmilu da seihā kasāna. Hithāda sāda arui arui atamli, Proho, nawui mangāli, nawui rao shanao Timyaoli shichinlaga ot sāda lei chang. Mathang mathang sāvāluishitthura kho. Chiwui vang eina thangmet awor saikora, lan saikora nana ngarumsangmida, shāngmeikap kajiya, mangā khuimeikap kajiya shongzan sāngasakmira da seihā sāda lei. Arui chiwui vang eina, ishāmei, naongarā nawui mingli ithum kazip ngarumda khalei saikorana aman sakmeikap kajiya, zingkum 85 kakāwui chā ithum mangarum khavai ngarailuishitda leiya. Prohona rāsomira, kala kharartharmira. Ithumwui mirin, Varivarana shichin khamiwui alungli shanaona kathān chi mangā kachungkha khuida nawui ming tekhamatei chungmeikharda phongshokluno da Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Iwui aviram hiya chānsam khavai mana, wuklungna masotmida, kapenda homavai, phaningung leishima, iram shongzan. Karchui kahai kopaika, Vare khamayar phungda. Sinā lupā dollar chi tekhamatei apam theikhuizat haira. Chithālala ili pharākasang aviram leishima, kachot malei ava makali pamda ringphāshong. Leikashi ngasotnaobing, katharan ngapākha, ringkaphā zingkum atam, shohaha manakasā, nganui kachāng atam chi, phaningung chara longta. Shanao ithumwui mirin, Varena yarmihaisa. Sinā lupā dollar chi tekhamatei apam theikhuizat haira. Chithālala ili pharākasang aviram leishima, kachot malei ava makali pamda ringphāshong. Vare khami hakkhamahā, shanao ithum otphun phungda muivā usa, Varewui mingli hongasaksa. Sinā lupā dollar chi tekhamatei apam theikhuizat haira. Chithālala ili pharākasang aviram leishima, kachot malei ava makali pamda ringphāshong. Ningshira kho. Chichang china mangasāmngaimara se chungsangla. Avabingna kapoda ya chiva. Akha sāmiphulo. Akha sāmiphulo. Sanging ya, iwui ngasotnaona, and then Soring kali lei do. Soring chi, china iwui classmate na ya. Laga amei Chansing. Amei Chansing li yurlaga yaothuida jina hi. Kha, oh. Laga iwui sari chi. Kakhiak la khiakna pai jina ithāla. Thāda leishilāk eina katom mida khalei chiwui vang ningshi. Arui kazing hamlira kaji laa hi ishi Masotkhon team wui laana chi sāmiki. Muihānna khalui mi tangmangting, khaleila kazingpa tarorda, pamda khalei khrus ritsangma, hunna kachiya siphan zingrot manemluila khikachi thāi. Kakazing hamlira zingrot kānda, ngathoralira ngayā kānda, Jishuna chāra mitmira makhananglila mara. Kaikhawui mirin ngashan yangda, ringphāmeiki kachi thāda thei, Prohona chingri kahai mi makahaongai ka okthui mingsa chomeiya Jishu thi kashurna. Kazing haomira zingrot kānda, ngathoralira ngayā kānda, Jishuna chāra mitmira makhananglila mara. Iwui shim maungshungranglakha, kasik kasā ngasungda, ngatartei mangāshong muivāra. Kazing haomira zingrot kānda, ngathoralira ngayā kānda, Jishuna chāra mitmira makhananglila mara. Makhananglila mara. Ningshinara ko. Kasā Akhavāli misangkahai mirin chi na khuilaga shichinhaowa kaji chi hilāka. Chungsanglākwui khararchanla YouTube li nganālu, mathālāk eina lei ko. Ali Varena khuilaga ali shichinkahai chi, awui kharok china ithumli, ithum wuklungli arui kayākha matuikhala laa khani chinala kachungkha leiya. Iva awui laa kachungkha favourite sāi, ningshinaira ko. Ithumwui khamahai atam ngasālākda leiya, nana ithumli ngaso kapam hi. Arui ithum zatvā mamānkhavai sāluisa. Chieina arui Rini John and party na choreography li Vareli masotmida, atam mida leiya. Chiwui thili drama wui party china khangarān sāmiluishitlu. Romans chapter 3, verse 23 li base sālaga semkahai drama pa chi. this circle of friends. Among the nations, tribes, and tongues, we have sisters and brothers. And when we meet in heaven, we will recognize our way to the shelter of this circle of friends. That it will not be long before all will enter in to the shelter of this circle of friends. Ooh, yeah. Circle of friends, circle of friends, of friends. Circle of friends, circle of friends. Ningshi. In this circle of friends, we have one father. Ashina mathālāk eina hiwui maramli mathālāk eina sāmihaira, ngalā shoklāk eina sāmihaira, chiwui vang ningshinaira. Yaruina ara akshida, saikora akshida ningkānsinai. Aja ngathorwui eina arui rāshungda entertainment sārāmi kahai saikorawui vang akshida panglāk eina pāng kaphesinai. Kapang kashok pāng kaphesai. Ningshinaira, pamzangmisei. Miss Chungsanglā Jajolila ningshinaiye. Aja atam hi shiruiwui vang special sālāk kahai atamna sālala ana extra special sāmida ara zangkhamiwui vangla ningshinaiye. Ithumna ara, ithumwui entertainment hi tarākha vātfuiye. Arui hili, Ya, iwui mirin, avāvana notai sālala khikha mathāmanei. Khi sāra, iwui naomayara akha ninglumlāk eina leidalei. Ali ngashanlaga ini leishingaroklāk eina pammarumo. Wainao. Oi, shāva. Ya, se rālu, rālu, hili rāpamlu. Kathā, khikha hāngngai leila? Ya, ini mang da ara. Ini leishingaroklāk eina shimli khararchan sālala, nana sāngai leiri sāra, ina sāngaila na ma. Chieina ini mang sāki kajina da. Ini kashok kazang katongkha ini hāngngarokki kajina. Pamzanglu se, ini khararchan akha sāse. Ara nala yaron kashung kachang haira, naoshinaola maning. Iniwui mirin jiakha kachamla maning kachang koi nao. Mai, ishāva, Varivarāwui lukhamashan eina, iniwui sinā lupā ranla kachungkha leipam, shimluila kachungkha leipam. Da nana hāngki kaji chi, khi maramda chohāng chocho. Oi, chieina iniva lanla mavātma, inaoli azakla yangkhangai hithā. Ara na ngarākhuila khuipai kahai ko. Chieina iva sāpai kha iri hava kaji chi khuiunglaga, iwui vang ot sāmi khavaila, ninglum khavaila da, iva sāpai kha nali ngalā phāngasakngaira he. Ei, ishāva nana kahāng chila makaimanei mashunglāka. Kha iva iramli, ina ningkachāng, ina rāsāsāngai hi maleimana. Ai, phāvākha samphang khalei mara sai naomayara. As, ili bit makālamna iram ngarā. Ai, phāvālu, phāvālu, khi sāda masamphangkida. Lan makhaleila maning ishiva. Azakna shi kayākha mathālei naomayarali. Ai, da yangkhui mamān si, ishāva. Ada atamwui athishurda yangkhui mamānra mo. Ai, sāpaikha, thāda seihā sāmamānlaga inaova. Risi phākhavai khangarānna phaninglākulo. Ai, cho, cho. Aja ngayā seihāla sāpi khalei uro yo. Ai, cho, thāda yangkhui mamānse. Inaova chithālo. Cho, cho, cho. Ya, thang kachida shim ot kasāla penlākra. Ajiva hada leisāhaina phone yangpamhaora vai. Khida. Ya. Khongphei lam pheomara. Ningkhān thai. O, Chonchon. Hoi. Oi, khipākhala? Yo, namei ngamdala sai. Amei ngamla? Mei, mei, mei. Ih, nathumva khi thotda mangshongla kharā shimānra mo chang. As. Ajiva na rāra jila matheimada no. Khongpheila mapheorang. Chai ya ngaina hi. Mashimānmara ma angyā. Kathāiya. Angyā mashimānmara. Ya, mashimānlāk kaji. Chieina iva na rāra da matheimada no, khongpheila mapheorang. Shimla chai ya ngaina haida khalei hi. Ya, se, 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 rālu se, amei ngam. Ya, ne, ne, ne. Ne, ne, pamlu se. Ya, chālu khuisai. Chālu ara khuisai. Tāda lei khu. Ya. Na, amei ngam, na khi chāmangai? Lemon tea mangai ka? Ai, khi ka chāmamara? Mamangse. Khikha mamangmara. Thāda, aruiwui ot chi. Makupsangnarang jila. Chieina thāda nu, shikha yaothui kharam. Da amei ngam long, aruihonva khi ot sāda ngalāngzāra zatda leikhala. Chi, ya, iva, arui, ishiwui contract chi shokhaida. Ya, amei ngitla vāsai. Ya, yangno. Aya, ara azi thek jikho. Ya, nao Chailong. Ya, nao Kahaorong. Ya, athumlila hokhuilaga vāsai. O, iwui ngasotnao jikho. Ya, nao Thanlong. Ya, nao Shalong ji. Hokhuilagala picnic vākhalei sai. Ya, ai, hitharan, vāsai, vāsai, vāsai. Hitharan atamli, ya. Akham vāsila. Ngasotnao kaphākhuira khalei. Akham vāsio. Sāpaiye. Pheisāva inde shokserhaora. Chithāki kajina, mai. Mayorshokki kajina. Pheisāva thāda iwuili chithāra, chithāra. Ani sāserhaora. Mayorshokki kajina. Mai. Ya, da chiva, pung kayāli vāshi to? Ai, ngathor pung 7 shikri zathaosa. Chithāshila? Mai. Mai, ya, chiwui atam chili. Hey, atam hilāk kho. Mai. Hithāda atamli kapangkhuilākki ji kho. Ai, thakda vāos. Mai cho. Laga nana shanaobing chi hokhuiserhaora. Chithāki cho. Thāda. Ya, pao hilāk haosai. Arui thāda lanpa chiva. Ina sāserhaora kho yo. Chithāki cho. Mai. Cho, cho, cho. Cho, cho. Samphangnaosei. Samphangnaosei. Ya, amei ngam, ya, mai shinai cho. Ya, ishinao je. Aja kali vāhaikhala maunglāk. Ngathorwui eina zatkahai maunglang jikho. Zatla hāngu kanai. Eh, ya. Mahāngngaila hāngluiramo zatham hi. Ya. Oi, ishāva. Kazārnaona jikho, hao, hao. Zat mahāngkuprangra? Mahāngkuprang eina ungkahaina ma. As, ya, thairwa jiwo. Ai, hāngkuphaolu, hāngkuphaolu. Sāhaosei ne. Ai, hāngmang mahāngrang kaji, ai, zatva hāngkupkahaina ina. Laga na khi hāngdo? Sādala sai. Sāyung jila? Sāyung jina. As, ili chi hāngshaisei jo? Ili chi phaning. Ini mang kacham phot kapan shaikida pamlo, ina pamchanglo ne. As, ili chi phaning jila, as, ishāva chi. Hoksā sāyung Christmas yu chi hāngngaisāsi phāra da chungum chi. Ai, chi hāngshaira, ini chi hāngshaira, chi va. Ai, yu kaphaning thei cho. Laga ina. Hanna maminarang ini khararchan sālusi yo. Nawui ya ngarā kakhuiwui re. Kachi maningakha. Na jingla mahuilaina. Idi ya penlāk kho. Ai. Khi vāhuirakle thāda yaothui vāi yo. O, chithāda yaothui vāpo kho. Ngalānaoli huikhangai, ngahānkhangai chi chi, ning chi rāzang mamānlu dalo. Na vāhuipo kahai aja. Mai, mai. Hi ringkaphā haopo kahaina na shāpa yara. Aish, ina kavā pashi chi. Ashi, thāda ithumli liquor sānate. Kha nali liquor masākha kadai kapali sānaokida. I vākachida. Harnao chi taithatmi. Laga, thāda cho, hili pisanghaora, o, hila shailu, hila mu, ithumli thāda regard va sālāk. Ai, phai, phai, phai. Kha pisanglu jila mapisanglāklu inao, pisangva. Ai, mavai. Hai, chiva je masāpaimako. Miwui shim, ishi shim chi khamathā chili. Mai, ini, shimla phāla ini pamki kajina kha, iri hako je kathakda khuiung phalung kajina. Iva arila pamkhuingainai ko. Thāda machuk mamānsei cho. Ai, ya. Machuk mamānsei, majisei cho ina. Thāda iva sāpai kha ina hāngkanai. Inaowa. Na atungwui chila nana maningchāngmanei chila. Achon haini kahāngpa chi. Mi khamkhai pa chi. Oh, ya. Ai. Ngalāva mazakshi mako, kha nava khimi kai nyangda amikla ngahei chi theiluikhala, iva matheilāk mako na shāva. Nava mavāpamda makathei. Shila iva vāpamhaida thei chi. Khalaida ma, i khangahei matheilākmana. Ngahei wo. Ai, na. Laga chi nana akha kahāngpa ya, amei pamshi, naolāva chi. Ana jiakha yo, okathui kasā khavā upai makhalei. Pura hero tre. Ya, ta hero. Kapamla, makakser. Mikumo hi preinao sāi khangachei yaomana ya. Ai, okathuili nganānaona pheikarei laga longpen sangkapam paila. Chikathā ngarāva chili khungda, nali ot masāngachonmara, thāda sorry na phone thāda peli pipamra. Na khavāli pheikarei ka longpen sangka makakser pamsālākda va. Khamakak lamkak. Sorda leimara ko he. Ya, chieina thāda iram ngarāva, ngarānaobing hi. Pitak lamakak si. Ai, ina hāngkahaina. Iwui ngasotnao Ondimwui naongalāva chi. Iya, sāpai kha. Avāva makhalei pa chi. Ma, rameinao dala shiva, rameinao va ja. Kha, ya, ashāva ini mashitlākda. Ashāvana ot kaso leirila. O, chān rāhāngmilu jila, rāda kashok kazā awui ka, kazat kakar katongkha ina yangda iva, inao, iya changli maningchāngaira ko, iri hava sāngaira ko. Aida, ishāva, ina akhama, thāda yaothui vālaga vāya. Chi, kathāli khala chi chila iniva matheila. Chieina thāda ina yaothui vālaga thāda khararchānnao vāsāyongra. Ramnaona katheiva kateoteova theiki rionala. Ai, da ina akhama vāyangki cho. Akhama vālākrila ya? Mai vāra, vāra. China ya akhama vā. Iya, da na lui mavāmara. Shimpānaora kaji. Khuiphikaira ya akhama lui mavāmara, ang ya aramang ya va mangla mathāra ko ye. Ai, mavāla, mavāla ishāva. Mai, mashoila vālu akhama va. Mai, ina thāda nali ringkaphā pao hānghaora cho. Chi phungmila sālu. Ai, cho, cho, cho. Mai nao, mashoisai. Cho, cho, cho. Awon hila, tara chaimila. Ya, zingham sānaida hi. Wa Chui. Hoi, ya, amei ngamla. Mei, sāri le. Ya, iwui awonnao hi tara chaimilaga akhanao kathā kali ka makali khala da khayangna wo. Oh, ai, ya. Tinna va awon luila phānali. Matakhak eina chang amei ngamlong va. Rālu se. Da khi kasak lei, au la chiva. Ai, ina nali khararchān akha sāngaida thāda yaothui kharamna ya. Se amei ngampamlu se. Khi khararchān haokhala se. Oh, achonthang nana ishi youth pashiwui Rising Day wui fund chi kayākha kairakhala da ngahānmo chang. Iva atamla maleimada record la maphā, mayangphālāk chi ko. Ya, chida leira dala chang. Ai, maningmana, chi maningmana. Ya, kha khi khararchān sāngai chila. Kathāda hāngsi khala yo. Saklāk wo, kathāla, atam kasāngkha ina nali ngathum sāda rākhayang. Hānghaosa jilaga ot mangānala atamla masamphangthu. Kha chiva ot mangāla malei, yangmeida, vaikashi khangachee kakhayakla maleilākla, ina nali tui hi hāngvai kharā kasāna wo. Ya, amei ngamwui tui chiva kasuinali kho, kachikathā tui hāngsāni khala chang. Ai, thāda, ina nali mirinwui ngasotnao, mirinwui khavaknao sākhavai machukda khalei kasāna wo. Ya, amei ngam. Ya, chithāda mahānglu. Khongnainao ramnaona shālaga, meisum tandakli chānphai sāvai phāsei. Langmeida nathumwui mirinli mina manakshia mirinli okthuihai phāsei. Chithāda mahānglu. As, nava ili ngateida makhuino. Maningmanei amei ngam. Nathum shiva kashāng khareiya shimkhurnei. Iva marānaona. Chieina sāpaiakhava ram hili leida khalei, tamkhui kahai kashānga mirin, naongalāva, asorep unglāk kahai naongalāva hiyākha leilaga, khisāda athumwui vang phaningla cho, na iwui vang atam mashimānhaila cho, amei ngam. Ai, maningmana achui. Ina iwui ningli decision khuikahai akha. Langmeida ishāvānala shim kapānwui maramli hāngshonhaida, iva nali iramwui ngachaili, nali ningchāngmei thuihaida, nali leishihaida kahāngna. Chieina iva akhama khanao thama majingaimana. Latluidala nawui shimli rālagala, nali khararchan hi sākhavai atamla maleimana. Aja zimiksho hi, amei thāda ngam. Khamayā milāk. Maningmana, maningmana. Yanglu, aruihonwui, yaron ngalāwui leikashi. Mayarnaona, ya, fali, fana sā shaikhangai thāda, ningkachāng atamliva, kahui atamliva, sāpam eina makhayam thāda, shanao apam eina mayāmada, kha naodava leikashi kānkahai thāda, katāvali thuihaowa. Ya, ai, thao, mashunglāk, mashunglāk. Thaosei, chiwui mashunglāk, maram chi ina, ya, chiwui thaosei. Maramli ina hāngga. Ya. Okathuili yaron ngarā hi leikashi maram apong aning nganung kachungkha leida. Kha chithālala, ina nali leikashi hiva, athum yaron kachikathā, thāda, kathāda hāngsi do. Vakhara tui mong, sokharawui mong, laga thāda mik kachung, laga leishilakhava, thāda sāmiki kajiwui la, tuilaga mong kashung, kaphaning kailaga, nisha singlaga, sāthui phāphā kahai, okthui phāphā kahai, ring phāphā kahai tarākha leiakha, iva nali chithāda masālākmara. Iva nali kachangkhat leishihaida, wuklungwui tui hi nali phongshokta, langmeida iva nali sakzāki kaji. Ya, da amei ngam. Nana nawui ningyāng wuklung tongtingda kahāngna, chiakha ina mayāmika. Kala iniwui mayākhangarok hila, Varivarāwui kaphaning kala yar sākasā sāranu yo, amei ngam. To. Ningshire, thāda nana iwui kaphaning ningyāng khaung, thāda nana ungshung khangasak, mayākhamiwui vangla ningshire kha, kashap eina tangda, ajawui April hili ini sakzāhaora. Kha amei ngam, ina nali tui akhamang hāngngaiya. Hānglu, hānglu. Khangazana shanaowui mirin phaningmida, aman kasak phaningmida. Khangazana naraowuilila mahorhaimila cho. Mayā, khisāda ya, ina nali mirin peida ungshungki kaji, mirin peida ngakumki kajida, nawui kasak katonga ina yangsangmiki kajida. Ning mateolāklu. Cho, da ila huihaira, ngaora. Da atam chi marālala kakshida samphangpai sāsa cho. Cho thākha. Cho. Samphangnaosei amei ngam. Cho, cho, cho. Seihā sāvāvuk yo. Yo, Thaongam kachili vāshida. Hili kashik ngasonaoli yaothui zangchinda ve. I tangli marākasā, tamkho, maram leidalei rukho. Ai, chithāda re ya. Da khiwui maram do. Ai, chi, hi, achui, chila. Avawui aming chi khipā holi. No, mi kho pa chila. Avā maleimala. Mam, shu. Shu shim yaothui zangno. Da khiwui maram. Kali va. I yaothui seihā sāvā chino. Oh, thāla. Kha na khiwui maram kha yang. As, da mahāng the. Da, oh, na yang, nganāngai yo thangkha va. As, ini hi. Da, mirin shimpan maramli chukungchilaga, ini ungtaolpai da. Oh, shoiru kho. Ha? Shoiru kho. Kathāda? Set khamara shanao dei. Ai, hāngphai. Yo, namakta hi, hi, hi. I hi singda nali hina kapik naora. Nao chi set khamara chang kho, kahen mi kho. Ayarli phālāklaga arungli khamkai pashi. Mashoimara. Acha, acha. Na varingshi ru kho. Nashāvariana set me, tak ina rāsāva. Rameinao sālui, avāna maleilui. Chapching kaji chi ram sāsāngaimada ya. Chieina kashi lam tharā num chuklo. Sat khamarat pako. Na, kachang dala? Oh, leishilāk eina nali kahāngna. Sat khamarat pane. Kahen manungva. Ye. Nana hāngreoda a mayā ka mamayāda. Ai, shanaova mamayāda kala mayādala. Chidala chi. Kachangkhat leishi yangrānda mayāki jila. Chidala, naoda na sip sāra. Iya, chi mahāngra ko. Hi, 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 mamaren. Cho, cho, cho. Iya, iya, hin sāki ko. Cho, cho, samphangnaosei ko. Da, da. Mai, mai, mai. Na maringsangngai ko, ai chi. Puts. Ya, na hāngda khalei tui chi kathā jini shi. Ili ai da kathā dang chang chi tao. Tui hi ung ishāvāna hi hāngluini khriya. Ngachang kazat yang. Ajava, ili hāvawui pao thar phungrā leira. Har, haohar chi sāthatlaga hānghaora. Kachida. Harva hi hāngra ajava. Hi hāngshilākra. Ili hāvawui pao khamathā chi shāki jida. Ishāvā. Hao, hao, ina ungkhaila. Na mang eina khon, ludeng sā pamna. Ya. Kha, aja zimiksho maringphā, kha kathara ringphānao kaji. To, nava khiwui vang ringphā kapam. Ina nali aya khi hānghai. Che, che, che. Ya chi pamru kha, nawui pao khamathā nganāda. Ili hāvawui pao khamathā nganāda, i pamru kho da mahāng. Se, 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 pamse. Manai, nai, pamzanglu nai. Ya. Pamlaga. Ai, nganāngai nai kho ili hāvawui pao. Sang, sang, ya. Laga. Pao pam, ringphāmdala chang? Mai. Ringphāya ve. Mai, nao chidala, china ina nali achāwui eina. Cho, vaolu, cho, cho da makso. As, ishāvā, chang kachāda leiwa. Kathālui kahai khi? Nga, ishiwui haohar chi ngaphitlaga hāngshāhaora chi. Chi, ai, hai sa. Iva sāthat kahaina. Oh, shiva. Ini aja soup chi panglaga, chān sāthailaga mapimra wa. Shakazāwui khararchan kasāna. Ha? Hao, sai hi kayākha shaira? Laga naowa naotongda. Lakh akha tangkhai kathāwui sāshaiki jida sai hi. Ishāvā pangna mamatuino min shārde. Yo, inao. Pangna matui khalei si yo, ringkashi pao maninglaga ringkaphā pao de hi kathā thai va inao. Phāhaina ringkashi mana do wo. Kathālui kahai khalei. Arui ina yaothui kavā tara chi shanaova chi. Iniva thāda khararchan sānglo ka mayānglo. Mayādala ya? Mai mayānglo kai. Ina mahāng mayāra wo. Acham khamathā mina wo. Maram akha lei wo. Kha khi maram leikahaina? As aruili shongfali sangkapam chi, taopam chi. Taopam? Ana hāngda khalei tui chi nganālaga, as ili, nganālaga, as ili, chang chāthaira. Ana khi tui hāngdo ina? As ngarāva chi. Ai, set khamre shanaona chi. Iya, wamang khamei shanao he chang. Taopam samphang i shongfali. Mai, mai. Na mathei taopam ngalā arui rāshungda makhuirang kaji chi. Ava makapik no wo. Kakapik, kakhayang mi da, arui rāshungda nganāna masamkaphang khiwui vangda, kapikna hai vang masamkaphangdala. Ya, okathuilaga nanawui tui khuikapam. Maningmana aja. Ili makapik ya la kaji. Ya, vo, na ngalā makhui mathei. Thei, thei. Preiva maranla leila. Cham taram hai min chang lara samphangngai rili yo. Kharā kakhayang chilaga ishi naonana, awui tui chi kachang ni da khuikahai. As, iya, ya, iya, o kakhanang, iya, iya, o khanang na pulung. Iya, akha hāng iya, ava, iya. Akhali hāng, acham maram mamathāmana chi. Thākha cho aja hiva mayālākra pai jiakha, miwui tuina satkhalatda chi kachang ni da khui. Ava kachangmei ka, ngasotnao kachangmei da, taopam kachangmei da. Maningmana, ishāvā awui chili, tui chili chang. Sāda sisang kavā khalei wo. Mashisanglāklo wo awui tui chi. Iya, makhui, na khor. Yo, okathuili hi kathānaola pharai sāda chang. Awui vang eina ninglumlāk eina pamkha, awui eina hiyākha ningkachot samphang khangasak. Ya, okakhanang. Kathāda sākaphā ningna khanao hile yang. Ina machuklaga, aliva. Tui eina hānglala phap katang va. Sangthaka. Aja changva alina praman akha miura va. Ya. Ya, da zatla hāngkupaira ra. Kathā zalaga aja i ali ot akha kasora. Weinao. Yo. Oi, oi. Oi, nao. Oh, ishāva. Yo, yo. Thuilu, thuilu. Aja kathākta phāzāhaosa ne. Ai, thui, thui, thui. I mai. Arui amai tapkhui chim kai. Mai, kathākta phāzālaga aja va chang. Na ina ot akha kaso kai. Oi, iwui khikha ot mang lui ling rāhum ramli va. Ngalā kakhui. Iria pen na kun ya, chi mamathuiluilo. Khushi. Ngalā kakhuiwui maningmana. Ina aja nali chang. Ot akha kasoki jina, ot akha vākhuimiki ji. Ha? Ot. Ot manei ngalā. Ot kaji dala. Maning ko. Ot kaji ko. Tana ini phāzāhaosa. Phāzā mamānlaga chang. Phāzā mamānlaga. Ina ot kasoki kaji chi, zākho phāyau thila hāngrummo. Inaova. Arui, na nkhonā da mathei. Mathei. Ya, anā kahak yo. Anā. Anā kahak pa chi. Kaji, kaji apam iram ni. Nguirim chi tākha. Ava khangai ashā chili leimdalo. Khangai anā ka, hakre. Khangai kahak chi. Khangai kahak pa chili. Oh, chili makhonā hol ma. Makhonālaga ava along tarākha shok ko anāla kahak hak. Acha. Thingrong mahak mako ava yo. Na chi chi. Aja va mashoila nashāvali chi. Oh. Makhawut. Ya? Makailāk kaji teolala, haklala, mayāya. Makailāk kaji mutrak kaji. Makhawut. Akhula mawut maruko. Ayāli kachai kanangnala mashailāk maruko. Mapong zongri kahai. Ya? Teolala mayāya, haklala mayāya, inaova. Chi nang akha, chi kasā ki chi? Akha khuiyungmilo ili aja. Kasā paira. Inaova chang. Ya, mahāngsai chilala. Hāngrummo. Ili akhava akhana. Chi chi khuiyungmilo, nana chi khuiyungmikha. Nashinao mayarali. Ot phāsangmira da hāngda leiwa. Ili? Nali dala. Hai. Katei nao katei khaleila maning, nali maningkha khipāli. Tei ishāva, ini sinā lupā ran hiyākha leiraga, i tolop zārihaoki chi. Tolop zāluira, aja, aru, aja ini lakhpati eina leidala. Crorepati la sāyangsi yo. Asa, asa. Yo, mikumona kasham kavāla sai. Na aja, na aja vākhuilāklo inaova. Hey, cho, cho. Yo. Ina vākhuimi. Ai, sop kaikha phungmira. Sop kaikhala madarkarna, akhamanglala thāda nana ningtonglāk eina khuiyungkhami chi. Hānā kahai ko ina. Cho, cho, vaola ya. Ai, ina tarā khungmira. Mai cho, ina mahaimeira no. Mira sāra. Mai. Yanglu kaphungli chuida khalei mei chi, ngayāwui ikrakha rātharan mithaora. Khanameiwui vanga mamitlui kapai, leikashiwui meiningli chuihaira. Yāvo, iram Shongshanli shi. Ta hila khun. Hila khun sai ru. Khayangli khamathā marumo. Hila. Kapingnaoli. Yang thāda bu. Chi. Hi. Mathānālaga ayarli. Akhana makhai sāsālui. Samphangki kaji sakdalei. Hila. Yangkhava mathāshunlaga ja. Kapimnaoli kaunluidalei. Laga ishāvānava makhawat. Khu makhawat. Akhayā kaina makashai. Masākacham thina jida. Has, chodai ri kaphai. Masamphangki kahaida. Has, ta hi, hiva mathākhala di. Oh! Hili atonnaoli akha makai tāluira. Has, machang kazat. Masamphangra. Zimik ratunki kaji. Pung khai phāmeira. Pung ukane. Ya, chot. He, nao chi aja kathāli khana. Phap tāni ka matānikhala, insai. Oi, shāva. Yo, ho, ho, ina ungkahaila. Unghai. Ya, ajiva ramphaida, da rijang shuna ala ni tru lo ma, nai, nai. Ina, nai. As, chi kachang kapai ni. Mai, ramphai, ramphai varu wan ba sāna yoi. Thiki jai. Mai, manglo, manglo. Sop khakhung ri chi. Mi ko akha hapta khuiro mo. Hi. Ai, na yangkha, nimda leiya. Ngkhona. Khikhala mazang. Wei nao. Oh, ishāva. Yo. Kha nawui ina kasowa chiva kachi do akhaoli sangleila. Hai. Thingna akhaoli khuiphungnaola. Kha na so kasobila khamasai mko hi khi zanglei. Oh, maleimane. Kha sop khakhuyung, sop khakhuyung rei da hāngmo. Da, thingnava tarākha leidala. Va tarākha leiya. Kha nana kahāng akhur makhut. Akhur makhut. Akhurna makashai. Masākakacham. Akha lamli. Masamphangmane. Mai, akha lam. Oh, katuili. Ana makhut masamkaphang ina. Masamphanglākmane. Kateonaola masamphang thāthāmana. Akha lamleimane. Mathāda maphā leimara, mathāda maphā leimara ina theiye. Asi iram kaphung chi kuipai kahai. Laga arui hi tamangna kakhung china. Machi zangkha ina akha mayangso. Iva sop khakhuyung mira jiakha pung baro mataranglaga sop kaphung khangarā leikada phaningida. Ngarai pam shot chala pung khangarai haidang shunwuina. Da thingna chi. Leikaptala, akhur makhutpa jamak leidala. Masamphang thāthāmana. Akhurna laga khamathāi. Yamthāda leida, vāyangkha va atonnaoli. Akhurnaona masik tāmisa. Laga, ai, ayonao khamathāva neve. Jiakha, kapimnaoli ka utsā. Utsāla kaja? Laga chikhung mikhava nana mayāki jimning. Yo, kha makhutpa laga khut khuivāmilei. Makhut masamphang thāthāmdala ja? Ma, masamphang. Langpangda phālākdala na. Mai. Masotnaoli vāpam kahai maningna. As, na machi zangkha ina akha maoso. I chi mavākapamva. Iva nali theitheilaga kakason dangkho ana hi. Makhut maleimada inao. Thala. Nana iram shiruili maningla kha kateili phāvālala. Kho anava makhut maleimanei. Inaova. Ya, okathui. Ara phāmadaira. China kathao. Nana ngalānaova kahāng ava mik makhaiye ji. Ngalānaova kahāng ashiva mirin ningshinaye ji. Ngalānao chi makhona lei. Yo, ngalānaova mikumo hi khipākha makhavāt makakashung makhalei mi maleimanei. Jishu eina tangda, ili kaphāva ja maholo kaji china mashādo. Shāye. Thākha Jishu eina tangda kaphāva ja maholo jiakha inaomayara ili kaphāva ja holo do, na okathui peida hāngvāolo jo. Jishuli mataikhamei chi inaomayaranei jo. Iva thāda phāki. Chi phaptākahai jiakha taomalo. Matākha nawui mirin hina kupsang kahai ko inao jo. Ishāvāna hāngda khalei tui chi kuisai. Kha, kakai malem. Mikumowui mirin hi makhonali chānsam sālaga, mikumo saikora hi khavāt avava leingarok sera kaji hi makhonana ithumli shākhi sākhangasak, la ithumli phaptākhangasak lamo. Ara ila kharewui okathui, kharewui kharing thāda maringkhavai, Varivarali horsanglaga, Varivarali hamsanglaga, awui kaphaning, awui ningyāngkhaung alungli okthuira kaji hi arui kala atam pung eina haophoklaga iwui ningli chipshang kahai, shānkhui kahai, phaptākhui chiwui alungli okthui khavai sāra. Kala arui ithumna kashikha ngareo kahai hi, chi mikumowui mirinli khavāt hi avāvali ngarok sāra kaji hi kashikha ithumna chi skit eina ngareo khamina, yarui saikorali ningshinaira ko. Ningshinaira drama sāmi kahaiya party bingli, Nobody is Perfect kaji ashiwui, ashina chili base sālaga sāmi kahaiva ningshinaira, lesson leilāk kahaiya drama na. Arui ithumna special item chi church choir wui eina nganāngarumsa. Kala chiwui thichangli, ishi result declaration hi leira, result declaration hi ithumwui judges bingna atam rākhuikāmiranu, kala chili pānglan kateokha leira, chiwui result wui pānglan, kala chiwui eina ithum khangachang vak mai ngaiva mamanra chieina yaruina shim hanungrarla machingsei, jiakha saikora hili phazāra chieina da kakatotla masāngarok haisei. Ngaironron da thālāk eina ningtari eina yangkhuilaga ngathānngarumsei kaji hi yaruili hāngchiphun khangaina. Ara church choir na ashiwui special items chi atam khuimihaoranu. china hormiya, ithum wukli kahor chi pemi. O matakhakahai kahor, o katuiwui kahor yaonao, kangachee ngayili hormi, Vare kharā eina tangchaoda. Yaruina pāng pamlākra phanit kaphe miluishitsei. Ningshinaire choir pāshira. Ara result declaration hi yaruina honchingching eina leida khaleiya, atangwui eina honpamda khaleiya hi ngaraipamlākda khaleine. Chieina ara result declaration, result hi ishiwui judges bingna atam rākhuimiranu. Thanmeina atam khamiwui vang ningshi. Aja 85th anniversary society wui kakashung zimiksho hili, khalila yada atam khamiwui vangla ningshi, kala church eina kha ngarumlaga judge sāmiranu da hila aja ina kharela khare leire. Ada atam khamili, atang ishi kathumwui point nung khangarum atamli, ishi kathumwui ningla ngaraichā eina pamsāna. Points chi ashili hiyākha, hiyākha kaji chi, teokha teorip, chungkha chungrip. China kachithei pava, church eina khala otsak rumlaga zatpaichingda lei, zatchingsei kaji, kachithei leira kaji chila shitsange. Ishiwui hi, atang ishiwui yaokahomana hānghaola hiwuili hithāda yangmira kaji chi. Ara ishina direct thāda declare sāmihaomakei. Third eina haophok khavai sāse. Third hi, khipāshina khuimarao leikhala yaruina machukla. Atangwui performance chi yanglaga third hi khipāshina khuimarao khala. Contents, ishiwui team phangāna compete kasāne. Third hi serial number 1. Serial number 1 pāshina third kakhuine, 117 points eina. Second hi points hi ngateina hai masāngarokmane. Katonga ngaraichā eina zatngarok sāre. Second hi serial number 4, 123 points. Chieina first hi khipāshina khuimarao khala. First is serial number 5, 126 points eina khuikahaine. Ta, ishiwui, ajawui, ishiwui talent show hi hithāda first serial number 5, second serial number 4, and third serial number 1 da khuikahaine. Ningshihaira atam khami vang. Participate sāmikahai saikorali ningshinaire, alatui tashida pāng pheluishinai athum saikorawui vang. Ara ithumna choir pāshiwui eina special nganāluise. Ishina solo akha kala quartet akha dang nganāluise. Ithum kapen mangavamne ishi choir pāshiwui khamathā hi lai nganāluilala mapenmare, hi langpongda nganāla mapenmare chieina. Ithumna solo akha kala quartet akha dang nganāngarumfuse. Ina okthuida leilakha, i wukkhanang haira. Kachangkhatna ringaina, nawui marai saikora. Mangatāpailākmara, ameiwui mangāli marai kaphungna, mithar ngasā ngasak haira, Proholi shitsanglu. Morei shongfa kachungkhala, i kachishong vāra. Proho manglāwui shongfa chi, ili chithaimilu. Kachangkhatna ringaina, nawui marai saikora. Mangatāpailākmara, ameiwui mangāli marai kaphungna, mithar ngasā ngasak haira, Proholi shitsanglu. I kathā morei kaphunga, khipā leisāluira. Calvary wui ashee china, i morei pheomilu. Kachangkhatna ringaina, nawui morei saikora. Mangatāpailākmara, ameiwui mangāli marai kaphungna, mithar ngasā ngasak haira, Proholi shitsanglu. Kazingramli vāzang khavai, shongfa akhamang lei. Morei kaphungna rāngaila, na morning thar haolu. Kachangkhatna ringaina, nawui morei saikora. Mangatāpailākmara, ameiwui mangāli marai kaphungna, mithar ngasā ngasak haira, Proholi shitsanglu. Ningshi kachangkhat haira, solo la atam khui, phonda khuihaosa. Hello, hello. Teo bang. Hello. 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 Hello, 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 check, hello. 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 Laa hi music khongshok run thum tungana theiru. Sāthei zanru. Sāngarumsei. Shaidei laa yang music. Okathui hiwui ram kachang maningma, thangkha kānthui haora, Proholi ngasoda, iwui shim makhanga, phaochor eina ngongkānda, ngaranhaida lei okathui ram maning. Iwui Proho, i khi ngasāhaora, kazingram mazangkha okthuira khi sāvai, kazingraona holi, kazing khamong pheili, rāluda holi okathui ram maning. Sāthei amo, sāzangna bangmeida. Tekhamatei ram chili shitkasangbingna mashimānda pānra, Hallelujah vaoda, pāngkaphera khayuiwui masotlā sāda, kazingvā haora okathui ram maning. Iwui Proho, i khi ngasāhaora, kazingram mazangkha okthuira khi sāvai, kazingraona holi, kazing khamong pheili, rāluda holi okathui ram maning. Kharam khavāt thāda thangkha mang yaokharā, khamashungbing kazing makaphābing meifa, vāda pānra zingkum katang mavailākla, ngashithaida lei okathui ram maning. So, iwui Proho, i khi ngasāhaora, kazingram mazangkha okthuira khi sāvai, kazingraona holi, kazing khamong pheili, rāluda holi okathui ram maning. Music chi leishiyang kupsang chi. Ningshinaira katonga ara. Wow, khon chiya leishina kachangkhat. Wuklung ngathei, tingtongwui laa chi. Aming chi theithura. Ha? Ningkhan nga, ningshi kachangkhat haira. Ara ithumna, sāman yaokhavai. judges bingwui ngachaili request sāluishitda leiya. First prize bing hi awunga khanina khangarānmiranu, awunga, shang awungana first kharāda kharā ngarānmiranu, laga second, third bing chi ojā ithum Makhyashi Khangi Yaokhomana khangarānmi jiranu. Kala chiwui thili ithumna special number, our Sweet 70s wui eina guitar talent display sāluishitki kajina. First. Fifth hong. First. Okay. First, second, third mang hāngkhami ko. Kachangkhat first Ukhrul pāshi eina Leiyadang pāshi chi. Ashi chi kui kazāna haina wo. Kachangkhat anishina mathāmei jina wo. Achon Joilong wo, kathāda hili kazat khalei, amei pakmili ngasolaga, ayarlila zatpai khainse. Nawui jokes chiva kachangkhat, ararkuila zangna, tamkhuipaiya, khamanila manakhuiya, ningshina kachangkhat Ukhrul pāshili yo. Chieina Leiyadang anilila, Women Society na mamalailākmana, nathumna rāsāmi kahai, nathumna program fail masākhami, china khamataiyana, first, second hina maningmana kaji hi hāngngailuishitda lei. Chieina ashiwui eina, thākha arui hi. No, first li miphoksa. First hi first na ya. First hi Mawondang. Mawondangna kharā khuimiranu. Nashiwui laa chi tekmateilāk kachang kho. Pāng kaphesa. Sāman khayao atam ringphāmeithui kaji atamna pāng kaphesa. Pāng kaphelaga pammasei thāda. Second hi Awondang. Awondangwuila yangla makhui makhuiyo. Judge bing chi athang chi ashi faint sānanai de. Yangkhama chi awunga khani chiva kui sāde. Ningshinaire. Chang, ara ithum second prize wui vang, Aze awungali, Soyo dine. Soyong Zekli. Ningkashi eina nana khi ngānmilu. Third prize hi Kahotang. Chieina Leiyadang eina Ukhrul, Ukhrul pāshinala kharā khuimilu. First na, first na. Ukhrul pāshi kathā. Ukhrul. Ashi arui ina Tangkhul tuili kahāng hi mashā jina wo. Kathāura yang. Soyong Zekli ningshinaire. Ara ojāna ningkashi eina sāman kachungkha mikhavai lei, fida lei. Khanganingkāmida yaodāmilu. Kathidara china khiwuivangda. Talu kakhong, Talu khongmiya mashungmi Munglenglila kateokha pāngsin naongarānmingaida leiya. Kala ithumwui naongalāva declamation pākhami Miss Ngakuimi Hongreilila kharā khuimilu, atam mazangla. Mashungmi. Sheba kasā vākahaida leira, shimkhurnala khangarānmipaisai. Mashungmi shi, akhana kharā ngarānkhuimi. Oh, ningshinare. Ngakuimi. Ngakuimi. Ngakuimi maleithula? Ngakuimi. Oh, chieina ithumwui theme song chi choreography eina sāmikahai ngathor shongwui Bonium group pashinala ashilila pāngran sāngaida leiye. Bonium pashi. Ashi music mazangakha mazattheilui jihaida. Chieina drama party. Arui last week, last Romans chapter 3 li ngasunlaga drama sāmikahai party chilila pāngsin sāngaida leiye. Chieina iwui party Sweet 60s lila pānglan sāngaida leiye, kha rākhuimilu. Awona rākhuimihaolu. Awona, nana nganai. Oh, oh. Chieina Shirui Baptist Church wui choir lila. Women pashinava choir li lumna da ashi kathei kha makathei khala yang. Pheisāla ashiwui shāmeithui ko yo. Nashi theilu, chieina laa tamlala, maningrim rimvāna, mavākhangai chithāda masālākalu. Kala arui atam hitharanli, chungsanglali khikha maningsālala, awui laa khani china ithumli khanuk haoda, ishi chairperson chi, ai, mi phalungra da ngarānkhuihaida, kateonao pāngsin kha thālala, leishilāk eina khaminei, khangarānkhuimilu chungsanglana. Chung. Oh. Ojā ningshinaire. Ara jo. Sweet 70s kahaina. Athangna 60s, 70s na guitar eina ngahuidaore. Athang chi, athum choir pashiva, athum akhon eina sāi. Ishiva, thāda guitar singlaga, kaula awo, awo. Ha? Acheinim ara chongli lei yang. Ishiwui guitar chi kaji. Ngatar guitar akhava. Athang nashina guitar singlaga kali haiga. Ha? Khimang chili tang haikahai. Yaronnaobingna, achei thingchiwuili guitar haida leire, katā khuimilu jo. Ningshinare. Guitar kateopa chi, kahakpa chila phungzanghaola. Iya. Ringphānāye. Program hi iniwui khangazan kayākha leisālala, nathumwui spontaneous kasā, kahāng kachida atam mashimānlākla, ngarān kharik riklaga leikasāwui vang ithum atam chālāk eina zatda leida khui. Chiva ithum ara hi shim maungarokluila, hi eina phonda phazāura kaji sāhaokada, makatotlākmara ithum hi. Chithāda program semkahaina, chiwui vang eina, kashak kazā khangarānbingva, kashak kazā khangarānbingla, ngarānpingngaire da mahoranglaga, apam hili pamsāra ithum, laga ithumwui zatkhang chili ngarumsa. Kathā khala, aja zimiksho maringphā khala? Iwui kaphaningliva aja zimiksho hi ringphālākda leire kaji nathumwui ningngaili yangdalagala katheila theida leiye. Yanglu, Vareli ningshina kachangkhatta, zingyitla kayākha ringphā khala? Hamnā kahaila maning. Hamnā chi chiva aruihonva mayo kachang. Kasāna mapampaisāmara da yang kha iva chaida khui achiva. Ithumwui alungli, thāda laa sākathei akhala rā, kala choir pashina, athum laa sāda khalei chi, village wui level eina maningla, thāda district li, district level li vāsāshapki kaji standard eina sākhami chiwui vangla ringphānāye. Kala tangtangli ngarānlaga rākahai chi matek mateinamla. Ringphānāye, ningyāng ungnāye. Kha kaji akha leiye hili. Kha kaji hili akha khikhala jilaga, chiyākha mathānda ringphāda sākahai chi akhalatta kashok maningmana. Katonga chi kachigat kachi mazangla masāpaimana. Tangtangli Ngahotmi hithā sāmilu da ithum chairperson na ithumli hāngkahai chitharanli, ngahot chilāk kahai tangna kachungkha zanga, chili tangwui chairperson bingna ning katat kahai kachungkhala leiya. Kha khanaowali aja mangarumkhararbing china, khanaowava iwui chance sākahai, aja nathumwui sālu chi, chilāksa. Khanaowala ajana sākahaibing hina sāching machikhavaiwui vang. Kala na makazang chi, na participate makazang chi, i hi ajava yangkasangpan khanaowa i sāra kaji tuingashit makhuisi chiva, chiya khangazan taora. Chieina ningkashi eina hikathā function khalei tharanli, ithumna ringphālāk kahai kazip khuikāsa kaji chi, ichichāwui ot ngarutna da phaninglaga kasā tharan kashokna da iva khuiya. Kasārnaobingnala ithumli katomlāk eina leidalei. Athum eina tangda kashan teklaga hili manganingrarla nganing kasā chi khikhawui vang maningmana kha, ya, ina sākha athumla ringphāmeira da phaninglaga kasā sārmana. I hi mathei iwui hi yangkhuiranu kajiwui tui maningmana. Kha chithāda ithum sāchingakha chi semkakāna, chi reikasangna kaji hi mamalaisa da hāngngailuishita. Ishiwui guitar paihaira. Oh. Cha. Sāwas, khangarān kāmihaolu, awo kāmihaolu. Nathumna kānganingmihaolu. Nganing mamanda leilaga, laa hiwui background hāngga ina. Laa hi kasārnaowui laana. Kasārnaobing chi, iwui mirin ina sāran chi kuphaira. Iwui kuisam khalang thāda zikrik kahai chi, ajava kasārshamna charshi haira. Kha ara i khi sākhala jilaga, iva, "Lord, I'm waiting for you." Iva ara nali khangaraimanei da kahāng laanei. Kala chili verse akhali hithāda kahāng akha zange. "I don't want to live in this dreary and dark world anymore." Maokthuingailuithura. Kajiva khiwuivang, kasārnaona khanang kahai mirin chi khikhawui vang maningmana ji. Kha naongarāwui mirin ngashanlaga, maringkaphā tharan, kala ramli khanuithotbingna ningyāng makhung ot kasā tharan, athum khananglaga thikahaina phāmei kaji atam rāshungi ji. Chithā, chikathā ning katatlaga okathui kasārnao maokthuingasaksa iramli khanuithotbing, kasārnaobing hili yanglaga, athumli yanglaga, ithum makaphā sāki kaji sālala, khatharingsa kaji hi hāngngaiye. Kala laa china kahāng, china laa sāki kaji china kahāngnei. Chieina, kala laa chili hāngda leiye. Nali Jordan kong chili ngashanlaga, rāngaina haire, ithum arava chotphok haire, akhanāla mashāthura, khamatuila mamatuirarthura, kha nawui Manglā Kathara china ithumli ngasomilaga, iwui aphei pheikār hi manguingasaklākla, nali rāshung ngasakmilu kajiwui laa sāki kajinei. Microphone hili rānganinghaolu. Laa hi kakharat mathālāka kajiwui vang eina ithum thāda nganingkhami mange. Kha shepshiwui mi sāthui sāraoda nathumwui vang chārakva matheimara. Ithumwui ara hi aja shepshi sāthuida katonna ton, kachuira chuira kasāki kajine. Da chithāda ithum chithāda tamkhuike. Ningshi. As I lay upon my pillow, I remember days gone by when I was young and healthy, the gleam was in my eye. Africa's raven now has turned to grey. In this dark Ithumla ashili ngarumsei. Pāng kaphemmisei. Hiyākha laa sātheida sāleilaga. Ringphānāye. Walk with me through this valley. Help me, Lord, when I can't speak. Hold my hand through the fire. Comfort me when I am weak. Let me feel your Holy Spirit. When the Jordan I see, I'm waiting for you, Lord, guide my feet. I'm thinking of the blessings and all you've done for me. The places that I've been, Lord, and what my eyes have seen. This old world in all its beauty, I know cannot compare to what you have waiting for me when I get over there. Walk with me through this valley. Help me, Lord, when I can't speak. Hold my hand through the fire. Comfort me when I am weak. Let me feel your Holy Spirit. When the Jordan I see, I'm waiting for you, Lord, guide my feet. I'm waiting for you, Lord, guide my feet. Ningshina haira, ishi yaronnaobingli akhanglam thānāye, guitar la khongtheināye. Nathumli somiranu, arui ithumwui program hi hili ngachang khavai sāhaosei, khangachangwui laana 469 hi yarui saikorana nganingkalaga sāngarumsei, kala hiwui khangachang seihā hi Kuira Ungshim Langkana khangachang kala phakazāwui seihā hili sāphonhailaga ithum saikorana SPS wui ground chili tālaga ithum chili phazā tākhuisersei kaji hi hāngchithei khangaina. Ara yaruina saikorana nganingkada 469 hi choir na thānmida sāngarumsei. Khokharumla 369. Katharabingli ngasoda tingtei lala khuira. Kazing kaku mobile. mavailuima, kachot maleiluima. Ngayi mathun kakā thāda ringkaphā mahāngrar. Chiwui okthot mirin kongwui kahān khangashei thai. Chara katā maleiluima, singfula malei. Ithum arui kathei thāda chili theiluishitra. Thingna khangahui makhalei ramli yaothui zatda. Sinā tingteilala huida ringkaphā hi khi hāngra? Jishu ana awung sāda katang zingkum malei. Seihā sāsa. Mikumoli leikashiya ithumli kasā Ākhava, Proho ishāmei, ningshilāka. Aja zimiksho nawui ming eina ringkahaiya Shilloi Baptist Church wui alung hili, church wui alungli haklāk eina ot ngarutsingda khaleiya Women Society hina Proho nawui mangāli, Proholi phaningkhaunga zimiksho da hina tuikui sālaga, ithum ringphālāk eina Khristawui mangāli ringphā khangarum, Proho nali phaningung khangarum samphang khangasak hiwui vang Proho nali kachungkha ningshiya. Hi Proho nawui ming tekmateiranu. Khalei ithumna sāda khalei, mayonda khalei hi Proho nana mazangmiakha khi sāpaira khala? Kha Proho nana zangkhamiya khamayon ngasāngasakmilu. Women Society wui lungli ava sāda khaleiyabing hili Proho nana somilu. Thangkhameila ngarumsangmilu. Nawui malung khanim chila milu. Kala chieina church hi semkāranu. Ram hi semkāranu. Khawui alungli, church wui alungli preinao sāda khaleiya shanaobingwui ot ngarum haklāk kahaiya lei. Chiwui vang eina Proho nana somida, nawui malung khanim chieina naongarāli, gaharangarāli, nawui thangkhamei chieina naongarāli, gaharangarāli hāngmathinlaga, Proho nali katheiya shimkhur, ram, church ngasāngaiya. Proho nana ngachonmilu. Nana somilu. Ava sāda khalei saikora hi Proho nali katheiya mirin ngasāngasakmilu. Proho ningshi kachangkhatta. Hikathā zingkum 85 kakashung atam hitharan, Proholi phaningunglākra da athumna semkahaiya program hi ungshung ngasak kajiwui vang Proho nali chiwui vangla kachungkha ningshiya. Arila athumna sāvāki kaji program saikora Proho nana ungshung ngasakmiru. Athumwui vātda khalei sinā rupā ranranu, vātda khalei saikora Proho nana ngarumsangmiru. Nali kathei ava ngarā ngasāda church hi mibingna shiroi kaphungli khangachān thāda, Tangkhulna khangachāna church ngasāngai, nawui ngachon khami katāshungmirako. Hi ava ngarāwui ot mangāli kachungkha lei, chiwui vang eina Proho nana kharum mashanmida, ava ngarābing hi Proho nali katheiya mirin ngasāngasakmiru kaji hi ningchāngkhailāk kahaiwui vang nali podare. Nana shāmilākra kaji shitsanga, Proho ningshi kachangkhatte. Aja zimiksho ithumna ngatei ngateida Khristawui mangāli, Khristawui ming tekmatei khavaida ithumna khamanura samphanga. Ithumwui mirinli manglāli phaningkakhuira samphanga. Proho ningshilāk haira. Arui ithum ngathor eina thuilaga arui rāshungchaoda Proho nana yangkhami chiwui alungli ringphālāk eina kupsang kahaiwui vang Proho ningshishi haira. Proho nawui sokhami chi katāshungmiru. Chieina ngasoda ava ngarābing hina aja zimiksho hi zingkum 85 kakashungwui Khristali phaningkhaunga atam da sākhuilaga leida khalei alungli, lam hili leida khalei ithum saikora Khristawui mangāli leikashi akhawui alungli leiya kaji hi amahā sāda khongkhai akha khuingarum khavaira ngarānping haira. Proho nana somiru. Ithumna ham akhawui eina khuishoklaga chākhangarum mangkhangarum chieina ithum leikashi akhawui alungli, ithumwui leikashi chi haksanglaga chuikārlaga chieina Proho nawui ming tekmateiranu. Ngarānkahai shakzat saikorawui tungli Proho nana somilāklu kaji hi Proho Jishu Khristawui mingli kapona. Amen.